Ponte Verikoho kotu ne'ebé lokaliza iha munisípiu Lautém, daudaun ne'e kotu, nune'e viajen husi Lospalos ba Dili, Dili ba Lospalos provizoriamente paradu. Tuir informasaun ne'ebé jornalista Timor Post asesu via akun Facebook, Paulo Guidai, iha kinta-feira loron 21 fulan Dezembru tinan ne'e, katak viajen komunidade husi Dili ba Lospalos, no Lospalos mai Dili, tenke paradu tanba ponte refere kotu kauza husi udan boot horikalan. Nune'e komunidade sira husu ba governu, liuliu Ministériu Obras Públiku, atu halo atendimentu urjente ba ponte refere, hodi fasilita hikas movimentu komunidade nian. Reportajen Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.